Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Don Elang. Berita malam tu dipun ke enggau Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Lintang, See Chee How madah diri pansut ari Parti Sarawak Bersatu, PSB, berengkah ari 5. Pekara tu udah dikenuka Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Rahman Asfia Awang Nassar ba sebengkah aum pemberita khas ba Dun Sarawak pagi tadi. Pada hari Jumaat, 12 Ogos 2022, saya telah menerima sepucuk surat daripada Yang Berhormat Encik See Chee How, Ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak bagi kawasan N11 Batu Lintang. Dalam surat tersebut, beliau menyatakan bahawa beliau telah meletak jawatan sebagai ahli Parti Sarawak Bersatu, PSB, berkuat kuasa serta-merta. Dengan peletakan jawatan beliau sebagai ahli PSB, maka kedudukan keahlian parti-parti di Dewan Undangan Negeri Sarawak adalah seperti berikut. Gabungan Parti Sarawak GPS 76 kerusi, Parti Sarawak Bersatu PSB 3 kerusi, Democratic Action Party DAP 2 kerusi, Bebas 1 kerusi. Tandu Tan Sri Muhammad Asfia, Raban Sida Dekat berjalai ke Atur Nusun Baru Penuduk Raban Penyakal Laban Pengari Independennya Nadai Agi Duduk Begulai Enggau Penyakal. Taja pihak yang madah See Chee How nadai madah sebarang kebuah ia pansut ari parti. Ia madah Adun Batu Lintangnya dekat nerus ke pengawak nyadi pengari rakyat independen. Ngelansak perkara berkaul, Tan Sri Muhammad Asfia madah Aum Dun Sarawak nangkan ketu dekat diatur bulan November pengudah bajet menua Malaysia di Bantai. Berita udah tu, Kelab Nimbak ke Laja MT Moden Enggau Tradisional Darul Saadah di Samota udah ngatur program 1000 Liga main Nimbak ke Laja bagi menua Serikai nyerumah Hari Raban Nebiak menua bepalan bak padan main bol Taman Susur Jambu Serikai kemari. Sapit Menteri Perambu Mengeri Pengatur Tanah Enggau Rampak Menua Sarawak, Dato' Len Talif Salleh madah programnya endang pengawak manah dikena matak mayuh agi raban sidak ke biak masuk pekit nimbak ke lajanya. Mudah-mudahan pendaftaran dan MOSTA tu akan diluluskan oleh ROS, insyaAllah. Dan bagi saya dari segi perancangan jangka panjang lah, kita melihat jauh ke depan. Ini merupakan satu langkah yang begitu baik, satu usaha yang murni. Itu juga dengan sukan-sukan yang lain. Kalau kita lihat sukan yang sudah bertapak di kalangan masyarakat lah, seperti bola sepak, futsal dan sebagainya, bola keranjang dan sebagainya. Satu aktiviti memanah ini, sukan memanah ini, tradisi kah, moden kah, merupakan satu yang baru bagi kita di kawasan tu lah. Oleh sebab itulah kita mahu memperkembangkan, memperluaskan aktiviti seperti ini supaya kita dapat meningkat minat kepada warga di kawasan ini, baik di bangku sekolah, awal dari bangku sekolah sudah. Program 1000 Liga tu sebengkah hari program ke diatur Opis Menteri Nebiak Enggau Lumba Malaysia ngemban juluk Malaysia nyapai status menua lumba ukai seminat nguliah ke rekod nyulut dan ia ke pemadu berat ianya ngemansang ke ekosistem budaya lumba ungkup pengelantang rakyat ti mungkur semua renggat. Kelimpah harinya, program Bakatu Megak dikenal nerena enggau mata mayuh agi orang ngambi bagi awak ke ulih nempak komuniti ti berpengerai serta lantang lalu nempak Malaysia nyadi menua lumba. Programnya megak mujur mata penatai penimak laja ari Sri Aman, Saribas, Sibu, Enggau Meradong. Terus nampung isi berita. Pengawa ngaga jalai kendai selampit ke nguna agih belanja sepenyampau 72 juta ringgit udah dikemendar enggau deka berengkah enda lama agi. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Insinyur Aidil Lariwoo madah, projek jalai kendai selampit kira 12 kilometer pemanjai nya udah dikemendar nengah Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir, KPLB, dalam Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-11 RMK 11. Ku iya, kelimpah ari nya projek jematan selampit nya mega benung ba proses dikemendar State Planning Authority, SPA, ungkup renggat kedua laban endur ngaga jematan selampit nya udah diubah dikena ngurangka belanja sereta ngetanka struktur pelin genturung pendiau nya empu. Iya madah munyi nya maya ngulu taklimat enggau pejalai gawa ngagai Dun Opar ari 5. Nangkan ke nya, Aidil madah pengawa ngaga jematan selampit beungkus 27.94 juta ringgit nya mungkur pengawa ngaga jalai raya enggau sistem parit ke ngembuan pemanjai 200 meter sereta buka pemesai 6.5 meter. Ku iya, pelan baru endur ngaga jematan nya deka disambung enggau jalai kendai selampit lalu deka meri pemaik ngagai urung 2000 peranak menua nya nyengkaum peranak Kampung Kedai, Kampung Pasir Hilir, Kampung Bukit Batu, Kampung Selampit 1 enggau 2. Berebak enggau nya, Adun Opa, Billy Sujang madah pejalai kedua projek patut dirumban laban nya deka meri pangka besai ngagai peranak ke diau besemak. Blibli Super App, siti aplikasyen dagang online ti deka ngemuntangka peranak ba Sibu ngudar pemakai chara online ti dianjung terus ngagai pengguna. Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau 1, Doktor Annuar Rapaee madah, dikena ngerichahka agi ekosistem digital ekonomi di Sibu, iya merambu ngasuh SDIH enggau Blibli bekerejasama ngemujurka Cashless Bandung Walk and Cashless Pelangi Kiosk awakka pedagang ulih ngerembaika agi dagang sida. I think in Sibu, the area that focus on cashless now is our central market. Lah. But not much of the food stalls. I think because Bandung Walk is the macam concentrate on one area, they're not scattered. So I think it's good high time for them to have a cashless there lah. Number one, number two, food deliveries. I don't think they go into adakah? Not quite. 30%, 30% is a bit too high for them. Oh, is it? That's a charge. I see. So we come in maybe 3, 7%. That one is Grab is berapa percent? Grab is 20 to 28, if I'm not mistaken. It's 20 up to 30 so. They charge the merchant. Merchant. Yeah, merchant. Oh, so I want to use this so that people can order food from Bandung Walk using this Blibli just now, kan? Iya mega madah pengawa ngemansangka pekara digital ungkup pedaja Bandung Walk endang seriris enggau inisiatif Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti deka meda Sarawak nerima penuh transformasyen digital. Ngelansa perkara bukai, Dr. Annuar bisi bejadika Pekit Liga Hoki Dewan SSC PHNS Zon Sibu 2022 bepalan ba Dewan Tertutup Bukit 5 Sibu. Pekit 2 hari ke diatur kena 13 enggau 14 Ogosnya endang diatur Sarawak Sport Corporation SSC enggau Gerempung Hoki Negeri Sarawak PHNS dipasuk 30 tim dibagi ngagai kategori 15 tahun ke baruh TKB, 17 tahun ke atas enggau 30 tahun ke baruh lelaki enggau indu. Udahnya, ia madah siti padang hoki benung dalam perambu deka digaga ba Kemuyang. Ku iya, sebedau tu Sibu udah diagih ke sebidang tanah ba Jalai Teku enggau disemaya ke digaga siti padang hoki ti udah dikemendar dengan Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12. Taja pia, ia nak nemu nama kebuah perkaranya tau nak nyadi baka ke udah disemaya. Tandu ia, enti nitih Sibu patut bisi padang hoki lalu ia dekat terus minta padang hoki ungkup semua serta minta saup mensia mayuh ngambi ulih nyapai juluknya. Isu pengawa nyambung bekal air ba sitak Puyut, Nibong ti nyentuk saritu bedau tembu udah nerima perati Sapit Menteri Orang Gawa Imigresen enggau Pemantau Projek Datuk Gerawat Gala. Sebengkah randau udah diatur begulai enggau Opis Bekal Air Menua Pesisir JBALB enggau kontraktor begulai enggau Tuai Raban Bangsa enggau Tuai Komuniti KMKK ngambi ke bulih penerang ke nyemetak pasal status projek tu. Kenu ku iya, penanggul kerja nyambung air bersih ngagai rumah panjai ba sitak Puyut Lubuk Nibong di Pelabak Teputar ujung Ogos tau ke penghabis laun pun bulan September tu. Terima kasih kepada semua rumah panjang yang 33 atau 34 di kawasan Puyut Nibong ini akan berterusan, tidak ada terputus-terputus pada penghujung bulan Ogos ataupun selewat-lewatnya dalam awal bulan September. Ini yang kita mau ketetapan yang begini dari pihak konsultan dan juga dari pihak kontraktor. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah nyadi tuai randau begulai enggau Jebab ba Palan Servis Dun Mulu kemari. Berebak enggau nya, Datuk Gerawat ke mega Adun Mulu madah diri asa meda projek nya puntan tembu nitih ke jam ke udah ditaga iya nya enti nitih patut tembu kena bulan Mei tu tadi. Taja pia, iya tepantup ati pengudah mending ke taklimat sereta ninga jaku jamin ari kontraktor ke udah dipadu nembuka projek nya. Tapi yang saya puas hati juga bahawa taklimat ini sudah memberi gambaran kepada ketua penduduk kita di Puyut Lubong Nibong, termasuk ketua-ketua masyarakat, ketua kaum, apakah masalah dan apakah langkah-langkah yang diambil oleh pihak Jebab, kontraktor dan juga konsultan untuk mengatasi cabaran-cabaran dan masalah yang dihadapi berkenaan dengan bekalan air bersih ini. Pengawa ngatur Town Hall Penyakit Jari, Kaki enggau Mulut HFMD ari Opis Pengerai Bagi Menua Bintulu ungkup apai indai, bala pengajar tadika, tabika, prasekula, palan pengibun enggau tauka taman bemain dalam rumah ditu siti program ke chukup manah. Kenu ku Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing, bala sida ke datai ulih nguna peluang nya dikena meretika penatai penyakit enggau chara nyekat iya. Ku iya, taja Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, udah ngaku penyakit HFMD diatu endemik tang mensia mayuh patut ngadang anang enda nyaga pemeresi enggau ngintu pengerai. Mana-mana playground ataupun indoor, outdoor ataupun tadika, tabika semua ataupun pusat menjaga anak-anak kita mestilah sama-sama tanggungjawab. Macam doktor tadi kata, kita, Doktor Mary kata kita mesti mau kebersihan paling mustahak. Kalau kita kebersihan tidak jaga untuk playground anak-anak ataupun tadika ataupun tempat jaga anak-anak. Kalau kita tidak ajar SOP macam mana diuruskan daripada mula daripada kecil, barulah kita dapat bagi peluang anak-anak belajar. Iya madah munyi nya maya bejadi ke Town Hall HFMD Rengat Bagi Menua Bintulu diatur Opis Pengerai Bintulu ba Auditorium Wisma Kaunsil Pemansang Bintulu BDA ditu kemari. Nya alai iya meransang semua raban patut bekerjasama nagang pengerekai penyakit HFMD ari ngerampit anak mit lebih agi ba Bintulu. Berebak enggau nya, Dato Sri Tiong minta Pegawai Opis Pengerai Bagi Menua Bintulu bekerjasama enggau Opis Pemadah Malaysia Bagi Menua Bintulu bejalaika kimpin ngiri penemu pasal pemeresi lebih agi bekaul enggau penyakit HFMD ungkup peranak menua pesisir. Iya madah diri deka nyediaka siti bas tauka entukar dikena ngundan perengka perubat ba Sepital Bintulu ungkup dibai ngagai menua pesisir. Bas saya ada dapat permintaan daripada rumah-rumah panjang. Kalau boleh, kita sekarang baru habis COVID, kewangan pun kesusahan, inflation pun naik, kita income lagi masih lagi sini sana tidak mencukupi. So I want your KKM to be more active, proactive, together with doctor to design your bus what you need. Then you let me know what is the model you want, Volkswagen ke, Mercedes ke, ataupun Toyota ke, ataupun apa ke, ataupun Hino ke. Itu I will call them to work together with you. We order the special bus, and then doctor can be doing some small treatment ataupun small operation kan needed kan dalam bus. Udah nya iya ngelalau semua agensi gawa dalam siti tim sereta ngarapka Bintulu ulih nyapai juluk nyadi mengeri beresi sereta lantang. Dikena ngujungka berita, peranak sitak Serembu patut berani meri timbal ngagai transformasyen teknologi fertigation dikena nyungkakka asil betanam betupi sida. Adun Serembu Miro Simuh madah teknologi fertigasyen ukai semina siti chara betanam ke muntang dikereja tang mega ulih ngelimat ungkus maya gaji orang ke gawa. Kenu ku iya, asil mega ulih ditambah nengah pemansut ti belipat pemayuh. Tujuan kita buat ini ialah untuk membeli ilmu, untuk membeli pengetahuan dan juga skill-skill tertentu kepada orang-orang kita supaya faham macam mana konsep permodenan pertanian seperti ini boleh sesiapa saja boleh buat. Di belakang rumah, tanah kosong di tepi rumah dan sebagainya pun boleh diguna pakai untuk kita bertanam. Kalau kita tengok rumah kita di kampung dan sebagainya, kawasan perumahan di belakang rumah, terutama sekali rumah-rumah kita di kampung, semak samun yang rumput yang tinggi, tanah terbiar tidak diguna pakai, sedangkan tanah ini kalau di apa ni diteroka, dibuat projek dan sebagainya, boleh menghasilkan pendapatan sampingan untuk keluarga. Iya madah munyi nya maya bejadika Kos Fertigasyen enggau Hidroponik sereta Licha Penyakit Tabin Jari Afrika ASF di Serembu Eco Park Hari Lima. Berebak enggau nya, Miro madah transformasyen teknologi fertigasyen tu seriris enggau juluk Perintah Sarawak ti deka ngerembaika konsep betanam betupi moden lebih agi ba sitak menua pesisir. Naka tu dulu edisi malam gulai aku, Donald Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS #bekunsi penerang ke amat.